Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma, bac kan ad d-nawi ɣef temlilit i d-yellan ass-akini deg unnar umenzu n novembre. Malheureusement, texṣer la JSK. I tikkelt nniḍen texṣer deg wannar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat l'USMA. Akken teẓram, turar d l'USMA, wa d l'USMA tuɣal-d ar zdat, tuɣal-d cwiya ar zdat. Donc la JSK, malheureusement, texṣer ass-agi 3 tneqqiḍin, ad tent-tawi l'USMA yid-s ɣer di le classement, ad tent-tawi ar Lezzayer, ma d akini di Tizi Wezzu, malheureusement, 0 point. Ad teqqim dima s 10 tneqqiḍin di le classement. Anwi d-yekkan di temlilit akini? Yekka-d Ben Buṭ, Ayt Ɛebdeslam, Ben Crifa, Tizi Buɛli, Ben Ɛebdi, Rayaḥ, Ben Cɛira, Lɛurfi, Qeddur Crif, Bunwa akked Ben Sayaḥ. Ikcem-d Ṭubal, ikcem-d Buleḥya, ikcem-d deg umkan, Buleḥya deg umkan n Qeddur Crif. Kecmen-d xemsa les remplaçants, mais ur ssawḍen ara ad d-égalisin neɣ ad rebḥen tarbaɛt n la JSK. Malheureusement, c'est une défaite. Acu ɣef acu ɣef i d-yeḍra yakini? Balak imi ɣaben aṭas n yimyuraren i yuḍnen neɣ i testé positif le Covid, aṭas n wid iɣaben, surtout wid i yesɛan amkan ijehden di temlilit. Ayakini yesseḍɛef encore plus la JSK ass-akini. Tura, ayakini, ad d-nuɣal akkit ɣur-s mbeɛd ma tebɣam ɣef 9 d asawen i tedwilt-nneɣ Micro Ouvert, asawaḍ yelli. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi ttfaṣil akkit ɣef wayakini, ɣef wayen i d-yellan, ɣer wanda i tetteddu la JSK. Ma yella ad d-silint akkagi temliliyin dakini ad tent-texṣer, lmeɛna-s mazal ur tuẓ ara. Niqal Buzidi yessefreḥ-aɣ, yettawi-d de bons résultats. Lavagne, malheureusement pour lui et pour nous, akken qqaren, i netta akked nekkni, yebda s lexṣara dakini deg unnar umenzu n novembre. Ncallah ar zdat ad yuɣal ad terbeḥ la JSK, ad terbeḥ ula d nettat en déplacement. Timlilit i d-itteddun ad terzu ɣer Tlemsan, zdat Lwidad n Tlemsan. Nettat teḍɛef cwiya, meɛna imi JSK bla ccek ad terr lqewwat akkit-ines ad tent-tesdakkel bac ad terbeḥ la JSK. Donc ça va être toujours difficile pour la JSK. La JSK ttabaɛen-tt iɣeblan, aṭas n lhedra fell-as, aṭas, mi diɣenni yella une réalité, l'équipe ur teǧhid ara mliḥ, ur tetturar ara mliḥ, tetturar, xeddmen lwaǧeb-nsen imyuraren, mais pour le moment d ayen i sɛan ad t-id-fken, ttaken-d ayen mi zemren. Ass-akini nwala jusqu'à la dernière minute uzzlen, xedmen, llan des ratages, llan des ratages, les ratages-nni i iqerrḥen s waṭas. Ncallah ar zdat ad neqsen les ratages-akini. Ad nwali l'entraîneur akini Denis Lavagne, xas yebda akkagi s lexṣara, meɛna ncallah ar zdat ad d-tuɣal la JSK. D acu kan ad d-nini diɣenni, malheureusement, teɣli-d temlilit akini, u teɣli-d lexṣara akini n wass akini deg imensi n yennayer, lweqt ideg nenwa ad terbeḥ bac ad yili c'est un cadeau n yennayer 2971, akken teẓram. Voilà, ad nuɣal ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-neqqimet, ad nesqerdec, ad nexẓer d acu i d ssebba n lexṣara-yakini n la JSK, d acu les erreurs i xedmen les joueurs, d acu, on va surtout, ad nehder surtout technique, ur nkeččem ara deg winnat nniḍen, axaṭer uwamara mačči d aya ara d-yawin rrbeḥ i la JSK pour le moment. Ad d-nawi ɣef le match, amek i t-twalam, amek i t-nwala nekkni, est-ce que quand même tesɛa kra des ressorts neɣ xaṭi la JSK, ayakini ad d-nuɣal takit fell-as, donc deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, wa d-nawi ttfaṣil, diɣen les réactions, ma ffɣent-d, les réactions n l'entraîneur, les réactions n les joueurs, ad nwali akkit d acu ara d-inin, wa ten-id-nawi, ad wen-ten-id-nḥawec merra. Akka ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.